rumoh watèe jak beuet watèe malam, awai yah iteubiet bak keudè kupi ngon aneuk iteubiet ijak beuet bak dayah. Nyan meunan-meunan cura. Aci keuneuk? Aci keuneuk nyoe bukon lagèe lôn peugah. Aneuk miet mangat ibeuet na dukungan dari mai, na dukungan dari rai, na kontrol cupom kuah dari ureueng syik, SD Uyuek. Nyang keujeuet reuloh aneuk miet cupom kuah lôn rasa kon masa SD. Tapi begitu itamong SMP, apalagi jih jak sikula u luwa cupom kuah, nyan hinan jih cupom kuah ka keunong lingkungan. Nyan beutôi teupeu. Mi, Abu, kupeugah beu, ata ka kupeugah. Aneuk uroe nyoe dimeuyah ngon geutanyoe bila mana aneuk nyan na di rumoh geutanyoe beuh. Aneuk uroe nyoe dimeuma ngon geutanyoe bila mana aneuk nyan na di rumoh geutanyoe. Tapi bila mana aneuk mi meutuwah iteubiet dari luwa rumoh geutanyoe, beuyakin aneuk nyan han dimeuyah lé deungon geutanyoe, tapi aneuk nyan akan dimeuyah deungon lingkungan. Kiban lingkungan meunan jih. Lingkungan mabök, jih mabök. Lingkungan minong, jih minong. Lingkungan meujudi, jih pasti jeuet meujudi. Beuneupatéh bubudok kée nyang tapeugah nyan. Dari peungalaman nyan, mi meutuwah, dari peungalaman nyan, watèe lôn eu, watèe SD aneuk manyak nyan, awamé ban 13 boh nok jeuet tiap hai bak geutanyoe. Itamong SMP, geubloe HP saboh lima. Ha, nyan lima lawét nyoe pih ka saboh, ka saboh lagèe. Ibi péng bos bak sikula untuk bloe batu. Ibi péng bak sikula, meuseue. Ibi bantuan untuk bloe tah. Ma lawét nyoe, yah uroe nyoe carông ladôm. Geupeubloe padé bijèh, cupom meutuwah meulimong nalét, tamah bloe HP jok di keuneuk cok li. Geudum iteubiet u luwa sikula, hana jak beuet meubuleuen. Óh lheueh tateugur yah hai, tateugur ma, sabab na geubeuet bak geutanyoe. Nyoe lôn peugah peungalaman lôn sideh. Teuma ka jeuet geungui-geungui lé ureueng inoe, hana jeuet, ka hana geuh. Óh lheueh tapeugah sayang bak aneuk, neujak aju lam watèe ijak cupom meutuwah, ai, dalam peurincun teucupom meutuwah, iteubiet ngieng teuh óh watèe tapeurunoe jih nok 13. Óh watèe digisa bak geutanyoe cupom meutuwah, meu'ah cakap, tapeugah, ithém 15 hana itu'oh lé apai. Masa beurokon jeuet uroe nyoe ka han jeuet lé, seubeuna jih pikeran kan leubeh matang óh watèe ka rayeuk ketimbang ubeuet. Masa watèe ubeuet jeuet, watèe rayeuk ka han jeuet. Sehingga lôn hideh mi dalam thon nyoe, lôn musyawarah ngon gurèe-gurèe Kuta Krueng, ka lôn peudong sikula iték, SMP iték. Sehingga bila mana alasan aneuk geuladôm tamat SD, Teungku, bah lôn peuleupah SMP lé, bèk lé nyan alasan. Cok aneuk sintop aju lam dayah, 3 thon keumudian, ijazah SMP bak muka ma tatipèk. Nyoe watèe lôn peugah lagèe nyan eunteuk, bèk hana jok sit aneuk miet. Teungku rasa nyan yo teutakot geutipèk aneuk, ijazah bak muka. Kon, kon. Nyoe keuh mangat babah lôn peugah haba. Sabab meunyoe ka lôn peugah meunoe ka mangat até lôn, lagèe ureueng droeneuh ka lheueh keunong bakso keueung keunan. Nyan meunan. Ha, ateueh nyan keuh mi meutuwah, bèk na alasan lé ureueng syik. Dan meunyoe uroe nyoe sang lagèe-lagèe kureueng seutuju teuh. Bila mana cupa meutuwah aneuk miet iteubiet u luwa dijak sikula, óh nyan barô diwoe cupa meutuwah. Sehingga lôn cok keusimpulan cupa meutuwah dan persetujuan gurèe-gurèe di Kuta Krueng, sehingga bak lôn hideh di dayah Cot Iboh, Babul Munawarah, lôn kali nyoe ka lôn teurimong aneuk miet tamat SD, sigoe ju geutamong geudaftar, trok bak daftar tapeupré, wakiban ilèe lom. Pakeuban. Masih keuneuk. Nyang keujeuet Teungku meunyoe ban-ban geupeudong dayah cupa meutuwah, muka-muka geuitam. Itu lé uroe sabé hék that bak keureuja. Sabab aneuk miet dumpeue pré tu, meunan kira-kira lôn peugah, meunan kira-kira lôn peugah. Trok bak bata payah taikat keudroe teuh. Hana ngon tapeupah. Meunyoe tapeupah hana ngon tôb listrik. Meuseukeue hék peudong dayah, hék that-that. Keusi tanyong lôn, soe hék teungku tameukawen dua ngon tapeudong dayah? Meunyoe hék, hék that tapeudong dayah meukawen dua, pat hék that. Meukawen dua pat hék that uroe nyoe. Nyang peunteng geutanyoe punyueng teubeuklo bacut. Ha, kan? Ha. Hai cara jih talatih. Sigohlom tameukawen dua nyan, taikat asèe-asèe lé meuteue. Ha? Babah peuratah, kan? Ha. Asai ka hana peue-peue lé musoh asèe, ha, berarti ka aman. Meunyoe bu peureulèe nyan ka. Teuma nyang bèk neutanyong, pakon teuma uroe nyoe di gurèe-gurèe cupo meutuah geupeudong balèe beuet, geupeudong dayah. Karena beuneuyakin, saboh keubeurhasilan batén, keupuasan batén cupo meutuah, di gurèe-gurèe geutanyoe, ileumèe nyang kana bisa geubagi keu generasi-generasi geutanyoe. Nyan beuneuyakin. Andai kata kon nyan cupo meutuah, sungguh satu ileumèe geuharga deungon beuntuk harta. Nyan ka muphom lôn peugah? Ha. Nyang keujeuet, meunyoe na aneuk miet, aneuk miet cupo meutuah nyang manja-manja ngon ma tamat SD. Ha. Nyoe bak Abi Syarun keudeh na intat. Na aneuk miet nyang batat-batat cupo meutuah hana that jiéh lé sajan ma. Nyan bak lôn keudeh na intat. Ya kan? Ha. Adak jiôh-jiôh bacut na jak saweue meuseu adak itoh-toh iék lam tika, aneuk miet hana lé manja. Meunyoe nyang manja-manja i rumoh, nyan bak Abi keudeh na intat. Adak sira-sira neujak meuseu keudeh, ha, ka hana neukeubah péng le, saboh Jumat sigoe 50 ribèe kasé. Meunyoe nyang ka batat-batat bacut nyan, meunyoe hinan kuah intat iwoe, atawa meunyoe hinan kuah intat nyan nyang main game keudroe enteuk, oh, hideh u keudè matang, nyang pajoh saté matang keudroe hideh, nyan bak lôn keudeh neuba. Oh, tamat SD, lagèe kupeugah bunoe po atra lé haba sot-sot pulang. Hana ijazah dah. Taolah. Mai buat. Lé JPI lé dua ni. Mantong lôn deungoe, Mi. Mi, pakon lôn peugah lagèe nyoe cupo meutuah? Kullu mauludin yuladu alal fitrah, maka jih lôn peugah. Neupeugah lé Nabi, tiap-tiap anak yang dilahirkan daripada orang tuanya, sesungguhnya mereka dalam keadaan suci. Akan tetapi, ma ngon yah lah nyang peuyahudi aneuk, nyang meunasrani aneuk, nyang meupaloe aneuk, nyang peupeukara aneuk nyan cupo meutuwah, nyoe neupeugah lé Nabi adalah ma ngon yah. Nyang ka jeuet bèk, uroe nyoe bèk jak peugah bak geutanyoe. Sabab peue jeuet tapeugah meunan? Han mungken cupo meutuwah tapula bak u itimoh bak sawét. Han mungken cupo meutuwah tapula padé itimoh bak pisang. Peue atra nyang tapula pasti nyan nyang ditimoh, walaupun na rangkeue-rangkeue di keulileng nyan nyang biasa. Peue atra uroe nyoe nyang tabi keu aneuk, peue atra nyang tapeuleumah bak aneuk, nyan nyang dikalon mi, beuyakin lôn. Lagèe nyan. Teuma na sit teuma teungku kuyue jak beuet ijih. Teuma aneuk miet uroe nyoe beda ngon geutanyoe jameun. Aneuk miet uroe nyoe hana galak ilé jak bak pesantren. Aneuk miet uroe nyoe hana galak ilé keu ileumèe agama. Cupo. Meunyoe bak lôn neutanyong kon salah aneuk uroe nyoe, kon lôn bela, kon salah aneuk uroe nyoe hana galak ilé jak bak pesantren. Kon salah aneuk uroe nyoe cupo meutuwah hana galak ilé keu agama, meu'ah cakap. Kadang-kadang mi meutuwah, ma ngon yah cit kureueng akai. Nyoe kon ka gata watèe kupeugah. Nyan. Nyoe lé contoh gampông, gohlom kupeugah gak jok u luwa. Hai ladôm meunyoe bak sikula cupo meutuwah, mai geumabeh. Yah geumat habéh. Ilakée péng nyoe, ilakée péng jéh, cupo meutuah. Hana bak droe bak gob geulakée mutang. Nyang aneuk cupo meutuah teutap beulancar. Jak sikula. Nyan, meunyoe bajée jak sikula, lhée pasang geubloe. Ipatu peuet. Aneuk miet meunyoe jak beuet bak balée gampông, neukeudroe neuh. Bajée nyan jak pih layang, bajée nyan jak beuet. Nyoe, aneuk miet watée jak beuet, silop mantong siblah sapu itu, ata ma siblah, ata yah siblah. Nyoe, keudroe neuh. Meunyoe nyang hana kupeugah nyoe sidroe dua, nyang laén na mandum. Nyoe, meunyoe dah aneuk miet jijak sikula, jijak beuet cupo kan, ipasoe Quran dalam nyan, ipasoe kitab. Nyan dah hanjeuet pakék lé bak sikula. Meunyoe bak sikula, watée pasoe cancel tanoh rhot. Ipuwoe rumoh tah sikula geucok lé ma. Meunyoe tah itam, beuneung warna mirah. Nah, nyan ijak sikula. Ya. Hai. Hana spesial keu aneuk cupo meutuah nyang taarahkan bila mana jih untuk ijak beuet. Hana ma uroe nyoe, hana pat na ma uroe nyoe, yah uroe nyoe nyang geukheun kadang-kadang bak aneuk. Neuk. Abang keuneuk lhée boh ka jeuet keu guru. Harapan lôn neuk meutuah kah na ka saboh. Neuk, adak hana kaya mak, hana teuga yah neuk meutuah. Nyoe kuharap bak kah adak teukeudi maté-maté lôn neuk meutuah kah beujeuet keu geulantoe neuk meutuah. Hana kujak mita raseuki bak kah beuh. Cok hai neuk meutuah beuh meupadum aré, cok bajée neuk bungkôh jak u dayah keudeh kah. Meunyoe hana maté ma bék kawoe neuk meutuah. Hana kawoe kah kujak droe keu neuk meutuah kuak saweue kah. Hana péng neuk meutuah bak gob kulakée mutang, hana pat kulakée mutang neuk meutuah, kupeugah bak kah beuh eungkôt kupeumasen neuk meutuah, nyang keu kah kuak jok. Nyang peureulée bak kah neuk meutuah teukeudi maté ma singoh maté yah neuk meutuah. Kah neuk meutuah beujeuet keu geulantoe lôn singoh ka abang keuh, ka duen keu kak keuh. Neuk hana rida, hana rida lôn neuk meutuah meunyoe ho laén kajak, tapi rida lôn neuk meutuah meunyoe kah kajak beuet neuk meutuah. Ai, na neudeungoe mantong. Patéh nama uroe nyoe nyang klik mi meutuah ikeue aneuk nyang mohon-mohon jih beupesantren neuk meutuah. Jareueng. Jareueng. Ladôm aneuk miet uroe nyoe gajok pesantren pajan ata ka kupeugah, bak kupeugah keudeh biôh. Gajok aneuk pesantren watée hana rôh saho. Nyan. Ikée gam hai kupeukée lé keu kah. Ajok sikula-sikula ka cabot. Igob ijak sikula SMA 3 thon kah peuet kah hana tamat-tamat. Ureueng nyang ka kayue peugöt keudè, ka kayue peugöt ponsel, ka lheueh peugöt ponsel-ponsel nyan ka pabéh lé kah. Ikée hana kutamah pike lé keu kah, mang kajak beuet keudeh lé. Ujong barô jak beuet deh lé. Hai mi, nyang lôn peugah nyoe ata kudeungoe maka jih kupeugah. Nyang leubeh sakét na ureueng syik lawét nyoe, lawét nyoe meutuah lôn ikeue mata. Gajok bak lôn toe gampông, gampông lôn mi Cot Iboh, gampông dayah Cot Iboh, na gampông dua boh leueng dari hinan. Teungoh lôn peusijuek aneuk geucupo meutuah, putra geupeugah, "Nyoe Teungku, ijih ban tamat SMP mantong. Nyoe kareuna toe lôn jok Honda saboh ijak-jak woe ilée, hai nyoe dites deh, diuji-uji ilée bak beuet." Bak beuet geujak jok bak geutanyoe geujak uji. Nyang meujeuet bak muka, bak babah mai kupri. Ikeudroe teungoh tapeusu'on, teungoh tapasoe nan geupeugah geuuji-uji geuté lé geujok Honda kadang meuseuk bak onte-onte, uroe malam idong. Nyang meurasa ka kurang lé mai. Peue jih tapeugah, jih nyang peutamong rukok u dalam dayah. Sabab ih malam sagai jak. Ka tapeugah, i dayah hana meurukok, meu sayang keu ma, sayang keu yah keuh. Meu iyah keuh mantong rukok bak keudè kupi bak gob geulakée. Ikah inoe bèk kameurukok. Kali tapeugah beurat-beurat aneuk miet ipatéh, insya Allah. Ha, na ureueng peutamong dari luwa. Nyang ka jeuet lôn peugah, lôn peugah. Meunyoe nyoe masa takalon adak meuseujid aneuk miet bèk jak woe bak dayah. Kiban cit neupeuteutap. Tapi keudeh memang ijih hana toh magun, jak jok, meunyoe memang toe lôn peugah lôn. Lhèe buleuen di dayah, jeuet magun keudroe. Hanjeuet, cok di ma tu. Watèe tapeugah tu. Lôn mi hana kutoh peugah ka, pakon, karena hék kutat-that ka. Oh watèe takalon. Peujeuet meunan, sabab oh watèe takalon aneuk miet potensi na. Imulang hana, suboh tayue mafai, tapi jeuet jih. Maka cukup gèt potensi, meunyoe HP sinyal ibeudôh watèe. Nyoe po HP jih hana meuhong. Teuma watèe peugah hai teungku peujeuet nyak brak-brak kamoe, hai. Kullu mauludin yuladu alal fitrah, maka jih tapeugah. Aneuk oh watèe tapeulahé cuba meutuah, jih dalam keuadaan suci, meu-Yahudi aneuk, meu-Nasrani aneuk, meupaloe aneuk, meupeukara aneuk nyan, nyoe seusunggohnya ma ngon yah. Bi, pakon lôn peugah lagèe nyoe cuba meutuah? Hana yum mi meutuah. Ubé raya peungorbanan geutanyoe keu aneuk, meunyoe aneuk nyan jeuet keu racôn bagi geutanyoe. Pakon mi meutuah, lôn briek-briek lôn peugah haba cuba meutuah, ipo i babah oh watèe lôn peugah. Pakon lagèe nyan cuba meutuah, mi lôn peugah lagèe nyan beuneuteupeu aneuk nyang neusayang-sayang lé droeneuh uroe nyoe. Aneuk nyang neurhah bajèe lé droeneuh uroe nyoe, beuneuteupeu mi meutuah aneuk nyan jeuet keu racôn bagi droeneuh dunia dan akhirat. Abu, aneuk nyang neupuwoe raseuki lé droeneuh uroe malam, aneuk nyang neubloe Honda uroe nyoe, aneuk nyang neugantoe bajèe oh watèe uroe raya, beuneuteupeu aneuk nyan jeuet keu peunawa bagi droeneuh dunia dan akhirat. Jeuet keu racôn aneuk nyan, jeuet keu peunawa aneuk nyan. Nyoe banmandum teugantung bak droeneuh peulaku aneuk. Meunyoe beutôi bak neupeulaku aneuk, insya Allah, alhamdulillah, aneuk nyan akan jeuet keu peunawa bagi droe dunia dan akhirat. Tapi meunyoe salah bak neupeulaku aneuk, han mustahé cuba meutuah aneuk nyan akan jeuet keu racôn bagi droe dunia dan akhirat. Han neupatéh mi lagèe lôn peugah. Ladôm si agam nyan mi meutuah, yah hai awak bloe lumbôi. Ladôm si agam nyan cuba meutuah, yah hai si ureueng maén judi watèe uroe. Tapi meunyoe peukara aneuk han jeuet keu thok, teutap bak dayah cuba meutuah geutem maén parang. Ladôm mi meutuah watèe beurhasil aneuk gobnyan cuba meutuah, hana yakin teuh keu nyan yah. Beuneupatéh. Bèk sagai-sagai neujak deungoe alah geutanyoe ma geutanyoe yah ureueng hana meusaoh. Boh pane mungken teuma aneuk geutanyoe jeuet keu ulama, pane mungken oh aneuk geutanyoe jeuet keu para alim ulama. Bèk neujak deungoe nyan. Droeneuh ureueng jameun, boh labu neuteuoh lagoe jipeujeuet keu asoe kaya. Nyan kon bak tapeulaku. Nyang keujeuet lôn peugah seumangat dorongan daripada geutanyoe ureueng syik mi meutuah bèk putôh-putôh. Rida lôn neuk keu kah meunyoe kah dalam pesantren, hana rida lôn neuk keu kah bila mana kah di luwa pesantren. Pajan neukheun, bèk watèe ka jitimoh keumieng hi. Pajan neukheun nyan cuba meutuah, bèk watèe ka rayeuk. Mulai pha ka giten nyan han lheueh lé keudroe. Makanya lôn bak dakwah sabe-sabe lôn peugah, mi, abu. Neuwiet puréh oh watèe sikrek. Bèk neujak wiet puréh oh watèe ka meusapat han lheueh keudroe neuh. Neuarahkan aneuk oh watèe ubit. Oh watèe rayeuk sulet ka meupalet. Paléh cuba meutuah ka meulingka badan nyoe. Akai ka le, buet paléh le that ka jipeubuet, até ka kreueh. Nyan meunyoe neunak arahkan lagèe heuet droe nyoe mi meutuah. Hai. Salah kupeugah nyan lé kira-kira. Mi, peujeuet lôn peugah lagée nyan, mi meutuwah. Zameun geutanyoe udeb kon lé zameun tameuleuha-leuha, mi meutuwah. Hana treb lé. Tanda-tanda kemunculan Dajjal cupo meutuwah uroe nyoe di hadapan mata. Fitnah-fitnah Dajjal nyang ka neupeugah mi meutuwah dalam kitab uroe nyoe teungoh beujalan. Beuneupatéh lôn peugah, beuneupatéh. Nyoe lôn peugah asoe kitab di ôk jih, lôn deungoe bak gurée lôn peugah. Sigohlom geupeutreun Dajjal, nyoe geutanyoe nanggroe akan dilanda seupôt-seupôt, nanggroe meuasab dukhan geupeugah dalam kitab, nanggroe akan meudukhan seupôt hana taturi uroe dan hana taturi malam, 40 uroe, 40 malam nyan teujadi sigohlom Dajjal. Seuhingga ubena elektronik-elektronik nyoe banmandum maté. Telepon hana lé udeb, óh watée di saát dukhan nyan. Lampu cupo meutuwah hana lé udeb, seuhingga zameun lagée jameun-jameun keulayi. Artinya, na tangen jeuet taweng, na moto Honda cupo meutuwah han jeuet lé tapakék. Lampu meunyoe na suwa na peue tateuk, ha, meunyoe hana suwa hana peue tateuk. Nyan geupeugah tanda-tanda sebelum turunnya Dajjal. Lôn peugah keu donya uroe nyoe beu jeuet. Ha. Nyan bak YouTube jeuet neukalon na ka lôn peugah. Jeuet neukalon na ka lôn peugah. Uroe nyoe mi meutuwah, Yahudi ingin mengatur populasi kehidupan oleh sekelompok manusia, meunyoe hinoe tajeuet kheun, yaitu Yahudi. Lôn ulang lom sigoe. Uroe nyoe mi meutuwah na sekelompok, han jeuet takheun soe, na sekelompok manusia yang jelas berkekuatan raksasa ingin mengatur populasi kehidupan manusia. Artinya, Dajjal cupo meutuwah jih ingin dijadikan droe nyoe sebagai Tuhan. Dumna manusia nyang jeuet udeb dalam dunia jih nyang atô. Langkah manusia, buet manusia, nyoe nyang atô Dajjal. Sama dengan sekelompok manusia yang ingin mengatur populasi manusia di Indonesia, Mesir, dumna jiwa nyang jeuet udeb, nyang jipeuudeb, nyang laén jipeumaté. Cara macam-macam. Virus macam-macam. Virus macam-macam. Ngak-ngak bubuk, virus macam-macam. Oh, dikalon di Cina le ureueng nyang jeuet jipeumaté ureueng. Dumna peureulée tinggai, jipeutinggai. Ka deuh mi tanda-tanda kemunculan Dajjal? Ka. Óh lheueh nyan Dajjal cupo meutuwah ingin mengatur kehidupan manusia. Kehidupan manusia nyoe bak jaroe jih. Neukalon teuk uroe nyoe. Uroe nyoe manusia cupo meutuwah se-Indonesia meunan lôn peugah. Bék tapeugah sedunia, sabab nyan tateupeue se-Indonesia. Ya kan? Ingin cupo meutuwah, uroe nyoe dipeugantung geutanyoe, udeb geutanyoe nyoe beukeuteugantongan deungon elektronik. Putra, deungon sistem. Keuhidupan geutanyoe uroe nyoe cupo, ineuk atô lé Yahudi, yaitu beukeuteugantongan deungon sistem. Sistem nyan ka peugah jih. Lôn peugah contoh biuk nyang ka toe jih. Uroe nyoe mi meutuwah. geutanyoe na péng sijuta lam dompet teuh. Tajak bak galeue nyoe. Tuwoe teuh tabah HP, cupo meutuah. Sijuta cupo meutuah na péng lam kés, meusilitée minyeuk han meureumpok, bila mana hana tasut HP, tapeuleumah barcode. Sama dengan mau tak mau geutanyoe ka teugantung deungon sistem. Saboh lôn peugah. Nyoe bacut-bacut, bacut-bacut. Uroe nyoe cupo meutuah. Ha. Na péng bak bank saboh tah. Hana ATM mi meutuah. Nyan péng geutanyoe takeubah keunan hana tacocok, hase tacok bila mana hana talewati sistem. Tapeugöt KK cupo meutuah, tapeugöt BPJS dan sebagainya cupo meutuah, uroe nyoe ka lewat sistem. Moto uroe nyoe cupo meutuah, nyan pat adak kunci mi, ha, jih moto uroe nyoe, ha, lôn peugah, ha. Pat aneuk kunci, ha. Nyoe uroe nyoe jih na sistem dalam aneuk kunci. Na sistem. Ha. Sehingga jeuet tapeugöt aneuk kunci laén, taculok dalam moto teutap han udeb bila mana hana emoro jih dalam. Na lagée kartu chip jih, na chip di dalam. Chip nyoe berpengaruh sentral jih bak ipeuteubiet moto jameun. Uroe nyoe dikoh hubungan chip cupo meutuah lé komputer, po moto, nyoe uroe nyoe moto han udeb. Dan uroe nyoe cupo meutuah, le that pemakaian-pemakaian deungon elektronik, deungon pakai listrik, dan pakai sistem online, pakai jaringan, bukon internet, sehingga pajan mantong cupo meutuah di-backup internet, atau meunyoe bahasa geutanyoe lockdown, geutanyoe payah jalan di tempat. Neuteuntông lôn peugah. Na HP han jeuet tapakai, na péng han jeuet tacok, bahkan internet ka dikoh, sabab internet nyan ata Yahudi. Na lampu han jeuet tabayeue pakon, karena lampu kon lé bayeue meudeh. Uroe nyoe lampu ka mulai bacut-bacut deungon online. Trok bak lampu. Ya kan? Moto i rumoh lhèe boh. Meunyoe internet nyan uroe nyoe dikoh, sama dengan sistem online tidak lagi jalan, trok bak Honda listrik cupo meutuah payah tatulak singoh. Artinya, uroe nyoe lagém-lagém, cara-cara, jaroe-jaroe, teuntra-teuntra Dajjal uroe nyoe teungoh menebarkan fitnahnya. Peue atra ka peugöt wok lôn. Nyan. Hai mi, ata kupeugah nyan ata nyoe. Hana beuteh droeneuh. Hai. Nyoe ata ka biasa sabab droeneuh pih na leuboh minyeuk lôn beda. Pakon kupeugah nyoe? Lôn peugah ata i watèe nyan teuk ka hana teu'oh lé, hana teu'oh deungoe. Maka jih lôn peugah ata i gampông. Beureujeih manyak-manyak lôn. Óh watèe tajak bak galon minyeuk, na itipèk hinan, meunyoe trok bak HP, tai palang, han jipakèk HP. Ya kok beureutoh galon. Nya kan? Jinoe han jeuet han payah na HP. Ya. Uroe nyoe geutanyoe cupo meutuah. Ineuk peujiôh geutanyoe deungon Tuhan droe teuh. Misi salah satu daripada Dajjal adalah ingin menjauhkan umat Islam daripada Tuhannya, agar kita bertergantung kehidupan geutanyoe dengan dia Dajjal. Sehingga uroe nyoe jeuet tinggai Quran cupo meutuah saboh minggu sigoe, nyang HP lam WC payah taba. Beuneupatéh, bak kubu tajak payah HP. Lam seuleungeut cupo meutuah ban jaga uroe nyoe kon takalon laén, HP payah takalon. Neukalon teujadi perubahan, kiban geutanyoe teugantung deungon Allah, kiban geutanyoe jiôh deungon agama. Aci neukalon keudroe, nyoe bukon lagèe lôn peugah. Miet, jahé-jahé ureuëng jameun. Beu-o-beu-o aneuëk miet awai cupo meutuwah. Saboh minggu sigoe Quran na iman. Nyoe bukon. Uroe nyoe Quran bak rumoh ureuëng tapeugah, bék lé tapeugah geujak baca. Jeulabah bak Quran hana geuteumé sampoe. Hana patéh jeuet neukalon nyoe bukon lagée droe kupeugah. Tajak barang kaho, tinggai pulaén jeuet, HP han jeuet, barang karing tanyoe lagée nyan. Artinya, geutanyoe uroe nyoe teungoh dipacu keuhidupan geutanyoe beutergantung deungon sistem awaknyan, pakon supaya bisa dikuasai geutanyoe. Jadi nyang peureulée lôn peugah bak droe, ata nyang neusampaikan dalam kitab, akan maté segala elektronik dan hanjeuet tapakék lé barang-barang kapu cupo meutuwah. Uroe nyoe arah ka mulai diatô cupo meutuwah untuk keuteurwujud peue atra nyang neupeugah dalam kitab-kitab. Beurarti masa geutanyoe cupo meutuwah nyoe bék neujak bayang. Ha, masa eunteuk tateumé ucot teuh nyoe bék neubayang. Ha, bék neubayang lé ata nyan, tapi peue atra cit nyang peureulée geutanyoe hai mi meutuwah, geutanyoe beutameulindong daripada fitnah Dajjal nyan. Sehingga neupeugah dalam kitab-kitab, bila mana ata nyan ka teujadi, neuyue cok aneuëk, neuyue cok peurumoh, neuyue peutamong dalam rumoh, neuyue gunci han neubi peuteubiet u luwa, karena fitnah Dajjal adalah sangat-sangat luar biasa. Peue atra makna neuyue peutamong dalam rumoh? Peue atra makna cupo meutuwah neuyue ikat u rumoh? Ha, iman cupo meutuwah, beutapageue jih deungon iman, beutapageue aneuëk-aneuëk geutanyoe cupo meutuwah deungon ilmu agama. Mi, lôn peugah di teuk. Ureuëng jameun mi meutuwah jeuet geubaca Fatihah, jeuet geulingkeue laôt kurang mak jih. Ureuëng jameun Qul huwallahu ahad cupo meutuwah jeuet geubaca, geucang bak labu maté kafé. Dumnan kurang mak jih. Artinya, jeuet neuh satu ilmu cupo meutuwah, hana geupeubuet maksiet 10 nyang laén sehingga mengalihkan ilmu nyang kana. Keuhidupan geutanyoe uroe nyoe fitnah macam-macam. Han meumada aneuëk 2 thon dalam pesantren. Han meumada hai mi meutuwah aneuëk 4 thon lam pesantren. Pakon? Karena fitnah yang dihadapi lé jih tidak sesuai, lebih besar daripada ilmu yang dia dapatkan. Makanya hanjeuet tapeusaban 5 thon ureuëng jameun jak beuet deungon 5 thon geutanyoe uroe nyoe tajak beuet. Nyoe peureulée lôn peutamong ideologi atau peumahaman nyan bak droe. Sehingga na ureuëng kheun, "Oh, nyan teungku-teungku pap asée, ya. Nyan kali ka 4 thon gak jok lé ma lé yah hai. Keu saban cit lagée aneuëk miet ureuëng-ureuëng laén. Buet meujudi, buet mabök, tiep-tiep uroe ku, buet minong, tiep-tiep uroe, pat saban that." Nyan bahasa geumeututôm kali lagi. Kan salah ilmu. Bék tajak peusalah ubat óh watée ka han meupuléh peunyakét. Peunyakét brat that ka sama deungon ubat han meumada tajép, payah tasuntik, payah tapéh. Bék tajak peusalah dayah, bék tajak peusalah iéleumé, kon iéleumé nyang salah. Meunyoe lagée nyoe masa, han meupan lé meunyoe memang éh na nibeuet. Muphom? Muphom, mi? Jadi, bék tajak target, alah, sakali pah mantong 3 thon di dayah kaseb. Bék. Karena watée jiteubiet di dayah, tantangan yang dia hadapi, nyoe cupo meutuwah, tak sebanding dengan ilmu atau benteng yang ada pada dia. Nyoe lôn rasa, noe ka jeuet lôn peugah haba, ha? Ha, ka poh teungoh 12. Ha, nyoe kon ka muphom mi. Ha, jadi, nyoe bahasa lôn peugah bak droeneuh, uroe nyoe sang-sang, meunurot lôn tuan pike mi. Hana benteng nyang mampu membentengi generasi-generasi geutanyoe daripada fitnah yang ditebarkan di akhir zaman mi, selain benteng yang ada di dalam pesantren. Makanya, bi lôn peugah malam nyoe, meunyoe memang sayang keu aneuk, bék jeuet droeneuh keupada dayus, cuba meutuah aneuk nyan beujeuet keu peunawa bagi droeneuh mi, nyoe jangan sekali-kali biarkan aneuk geutanyoe berkeliaran di gampông, tapi neuarahkan cuba meutuah aneuk beu bak pendidikan agama. Meunyoe memang aneuk droeneuh lôn peureulée beuna ijazah SMP, teungku SMA, uroe nyoe na dayah-dayah cuba meutuah nyang mempersiapkan fasilitas-fasilitas nyang lagée bunoe lôn peugah. Nyang namun cuba meutuah, teungku-teungku dayah uroe nyoe teutap cuba meutuah geuiringi perkembangan zaman agar tidak ketinggalan sampai bék dikoh lé musoh-musoh Islam bak dipeudaya, bak dipengaruh para orang-orang tua dalam mengartikan pendidikan. Lôn ulang lom sigoe teuk, meunyoe ék jeuet neudeungoe. Uroe nyoe mi meutuah, hana benteng nyang mampu membentengi generasi geutanyoe daripada fitnah Dajjal akhir zaman selain benteng yang ada di dalam pesantren-pesantren. Maka, meunyoe peureulée beuseulamat, aneuk neujok bak pesantren. Menyangkut dengan kuliah, ada pesantren-pesantren uroe nyoe cuba meutuah, trok bak S1 dipersiapkan di pesantren-pesantren, salah satunya adalah Kuta Krueng. Bék yo, meuhan-han seulamat. Nyoe tujuan lôn peugah nyoe mi bak phui droe. Uroe nyoe mi meutuah, aneuk bék lé tapeugah i luwa rumoh, i dalam rumoh aneuk susah bak tajaga. Meunyoe kon lagée lôn peugah, padub na le aneuk miet cuba meutuah na luho hana sa, na sa hana meugreb. Bukankah itu merupakan satu tanggung jawab daripada orang tua? Cuba saboh watée takeubah seumahyang. Adeueb di uroe akhirat payah talangue 70 thon laôt darah. Meunyoe nyang tinggai nyan cuba meutuah aneuk geutanyoe, aneuk geutanyoe nyan mantong nyang tanggong jaweueb geutanyoe, sama dengan desya tinggai, adeueb desya daripada tinggai seumayang. Nyoe musyarikat ngon ma, musyarikat ngon yah. Tapi bila mana aneuk di pesantren cuba meutuah, geutanyoe bak-bak tamita raseuki aman. Neupatéh lôn. Neupatéh. Mi, kadang-kadang geutanyoe tak tupah u glé tajak bak gob. Kadang-kadang hanjeuet tawoe cok uroe, hana teuingat u rumoh, peue ka lheueh pajoh bu aneuk agam, peue ka lheueh manok watée seupôt, hana. Ah watée meugreb cupa meutuah, geutanyoe tinggai tamanoe tajaga droe teumatang talôb lam seuleukom. Geutanyoe abu tinggai tajaga droe, teusagai tajak meulasah, tajak u seumeujid. Jih hidayah ka aman. Cok uroe cupa meutuah, iseumayang, poh 2 iék beuet. Óh lheueh nyan poh 4 cupa meutuah meunyoe di dayah iseumayang lom. Óh lheueh nyan jak magun, lheueh magun cupa meutuah poh 5.30 ka iék lam musala iduek Yasin. Keudroe nyan pahala. Óh lheueh nyan itreun beuet, cok itreun lheueh meugreb cupa meutuah, jak pajoh bu, óh lheueh nyan iék beuet, óh lheueh nyan isya, óh lheueh nyan iék beuet satu, óh lheueh nyan dimulang cupa meutuah, poh 1 iék, tuboh, hana payah neujaga, neuk pugoe lé droeneuh, na reh hidayah. Itreun beuet suboh cupa meutuah, óh lheueh nyan ka ditagun bu, lheueh tagun bu cupa meutuah, ipajoh, lheueh pajoh jak manoe, óh lheueh nyan duha poh 9 ka ék beuet lom, poh 11 itreun, óh lheueh ék. Peue jeuet lôn peugah meunan, lôn ka lôn peulaku hidayah lagée nyan tapeugah peuraturan ka nyan mi. Peuet boh watée ék beuet. Geutanyoe tinggai tapeuke watée ujong buleuen, na tapula boh piek, taeu nyang cikok-cikok nyang hana lagot keunan upasai matang, tacok tapasoe lam keureutah, akhé-akhé buleuen cupa meutuah, taba keu jih, takeubah péng 150 ribée cupa meutuah. Óh nyan tawoe mi meutuah, geutanyoe tamita raseuki lagée biasa. Puasa mi meutuah tapreh jih meulasa, puasa tapreh jih cupa meutuah meunyoe ka treb-treb di seumeujid. Tinggai tadeungoe su jih idong imum, tinggai tadeungoe su jih watée idong bileue. Teuma kon jeuet mi lôn peugah lagée nyoe. Oh, ilôn jih singoh bui keureuja bak DPR, cupo 8 thon ijak beuet, oh nyan yue kuliah bak dayah jeuet. Peue teuma nyang ragu-ragu neudatang? Jih keu polisi, cupo. Kupeugah beu baroe. Watée seumasa kamoe hideh di Kuta Krueng, tieb akhir tahun pembelajaran cupo meutuwah, nyoe na troh surat dari SPN, SPN Sare, Sekolah Kepolisian, harôh meukeukheun pih. Trok lhée ôn undangan tieb thon. Ilakée santri dayah beujeuet keu polisi, hana tes pre-dumpu. Awai tieb thon troh surat di Kuta Krueng. Peue teuma tanyoe peugah, seucara tidak langsung mi meutuwah, uroe nyoe ka lahé organisasi-organisasi nyang mengakui bahwa mutu pendidikan dayah uroe nyoe sangat dibutuhkan. Ka nyan, ya? Meunyoe ka nyan keupeue jak kupré, meunyoe ka nyan keupeue jak jok. Tanyoe 100 juta barô lewat, nyoe undangan lom trok. Nyoe tanyoe ka peugah lé nyoe, geutanyoe uroe nyoe ka peungeut lé nyoe. Ya, ikula ngon manyang-manyang. Akhé buet di kuadra jupong dua, bak galami keureuja dari nol, bang. Abéh dari nol, ikot rumoh-rumoh kau beraya. Nyoe peue atra neupeugah Teungku, nyoe ka hina that Teungku, iran nyoe ureuëng jak sikula. Kon nyan lôn peugah, kon nyan. Ureuëng jak, hai cupo. Uroe nyoe 10 boh aneuk miet cupo meutuwah. Nyang memang karakter jih memang nyoe dijak sikula, nyan beuneuteupeu saboh, nyang laén kon. Reuloh jih. Nyoe kupeugah ka panyang teuk. Pakon? Sabab zameun nyang jihadapi uroe nyoe berbeda deungon zameun geutanyoe jameun. Fitnah lam keuleumbu trok. Kiban cit, uroe nyoe tabeuntuk agama lé bak jih. Agama lé tabeuntuk pondasi. Pondasi peue? Mat glah geutanyoe, ét glah ngon Allah Taala. Sehingga watée dicok, watée disaah jih singoh disok bajée seuragam, di dalam jih na agama. Sehingga jih watée disok bajée coklat, lam bajée coklat nyan walaupun jih dikeureuja bak peumeurintah, keu Allah Taala hana tuwai. Sehingga watée dikheun lé peumeurintah, sa tamah sa peuet hai tem kheun, sa tamah sa teutap dua, sehingga geutanyoe rakyat, masyarakat hai peungeut. Nyan keuh nyan peugah. Nah, kan ka jeuet nyang meunan. Ha, mari sama-sama mi meutuwah. Akhir geupeugét acara dakwah nyoe, setidaknya deungon bahasa lôn tuan mi. Ha, walaupun kon iéleumé nyang lôn sampaikan, adak meujeuet. Beuditimoh cita-cita bak ma, beuditimoh cita-cita bak ayah, aneuk nyang teungoh tapeuduek bu uroe nyoe, aneuk nyang teungoh taseumanoe uroe nyoe, aneuk nyang teungoh lam lumong teuh uroe nyoe, beuditimoh cita-cita dari ma, beuna reuncana dari yah, agar dia boleh hidup di pesantren, hana ridha teuh bila mana dia hidup di luar daripada pesantren. Beuntuk karakter aneuk nyoe mulai ubit, bék tabeuntuk karakter aneuk nyoe watée disaát jih ka rayeuk. Moga-moga nyang lôn peugah nyoe mi jeuet keu manfaat adanya. Adak bahasa gasa lôn peugah cupo meutuwah, ha, nyoe tujuan lôn gét cupo meutuwah. Agar geutanyoe ma, geutanyoe yah beujeuet keupada ureuëng syik nyang mampu mendidik aneuk menjadi generasi-generasi nyang berakhlak, beujeuet aneuk geutanyoe keu peunawa, bék jeuet adoe-adoe meutuwah geutanyoe nyoe keu racôn bagi ureuëng syik geutanyoe dunia dan akhirat. Contoh-contoh aneuk-aneuk nyang dipeumalée ma mulai dalam dunia, nyang dipeusakét até yah, disuet luweue yah cupo meutuwah di teungoh-teungoh masyarakat, uroe nyoe contoh sudah banyak. Maka belajarlah daripada contoh-contoh tersebut. Moga-moga geutanyoe mi dua uroe teuk ka tatamong dalam buleuen suci Ramadan, dan tujuan daripada puasa Ramadan cupo meutuah sesuai deungon neupeugah oleh Allah dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Geuyue puasa geutanyoe agar tacapai diri-diri geutanyoe, tausaha diri-diri geutanyoe beujeuet keupada ureuëng-ureuëng nyang takwa. Karena neupeugah lé Allah, syurga uiddat lil muttaqin. Syurga yang di bawahnya mengalir sungai-sungai yang airnya cupo meutuah lagée ie madu, nyoe uiddat lil muttaqin, neupersiapkan keupada ureuëng-ureuëng nyang takwa. Sigoe teuk lôn ulang. Baru berhasil geutanyoe ureuëng nyang udeb dalam buleuen Ramadan adalah hamba-hamba Allah yang mampu membawa diri-dirinya menjadi orang-orang takwa. Kiban ureuëng takwa, nyoe mungken na beuet sigoe Jumat teuk aci neutanyong kiban tanda-tanda ureuëng nyang takwa. Sabab hanjeuet geutanyoe keupada ureuëng takwa bila mana geutanyoe nafsu mantong dikuasai oleh syaitan. Akan tetapi, orang yang takwa adalah ureuëng-ureuëng yang mampu menjalankan akalnya didasari oleh ilmu. Sama dengan ibadat dengan ilmu, kon dengan nafsu, tapeubuet amal-amal yang lain juga dengan ilmu, kon dengan nafsu. Makanya, puasa melatih karakter-karakter gara-gara tatheun nafsu dan sebagainya, jeuet geutanyoe keupada ureuëng-ureuëng nyang takwa. Mungkin panjang lebarnya untuk jeuet geusampaikan dalam khutbah-khutbah Jumat lé gurée-gurée geutanyoe, apalagi geutanyoe menghitung hari akan memasuki bulan suci Ramadan. Neuleuem jaroe mi, mat tameudoa, dan bék tuwoe lé mi, pesantren sudah banyak menyiapkan fasilitas untuk generasi-generasi geutanyoe, maka mi meutuah dalam salah saboh aneuëk teuh meulimong droe nyan beuna saboh dua u pesantren cupo meutuah. Kon jeuet meunan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وبركة في الرزق وزيادة في العلم وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان وانصرنا بالإيمان وأدخلنا جنة مع الإيمان. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدي وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Leubeh kureueng mi dalam payan-payan lôn tuan lakée meu'ah. Moga-moga nyang lôn sampaikan nyoe walaupun bahasa hana meukeunong, tapi setidaknya beujeuet keu bahasa pengingat bagi ulôn tuan pribadi, meunyoe izin pada jamaah sekalian. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.